Sige, ganti mo lang yan. Yun, oh. Shoot mo na pare. Sige. Shoot mo na. Sige. Ikutin yung piso, pre. Ikutin yung piso, pre, doon sa kabila. Hindi, mas maano dyan sa kanan. Hindi maikot kasi dito ang min. Ano? Yun. Yun, laglag. Iba yung laglag niya eh. Palabas eh. Yun, oh. Kaso lumiit. Yun na sana, oh. Kaso lumiit na. Walang Diyo. Tika. Lalahin ka na lang dito. Yun, oh. Pag gina natin. Ayun na. Ah! Sobra. Dun. Ay! Sinityo. Konti pa. Konti pa. Baliktad eh. Dapat dito eh. Tama yan. Okay. Up. Ipalagpas mo dun. Sige, sige. Okay. Ipalagpas mo dun. Yan. Doon pa ipalagpas mo pa dun. Sige pa. Saka mo dito ay ano eh. At sa mga, oh, yun. Ah. Ano? Stop the size. Puta, unat din eh. Oh. Yun, umikot siya. Salamat, Shopee. Yun, ikot, pre. Yan. Yan, ah. Yan, sige, down mo, pre. Down mo lang. Yun. Ikutin natin pag ganun. Yun. Yan, oh. Yun. Excited. Yun. Sige, higpitan mo pa, pre. Yun. Ah, angat, pre. Up. Up. Ah! Yay! Sus! Ulitin na natin yun. Tara ulit natin. Ay, ang ilaw. Taas. Shout out sa mga export dia. Okay na.